Nabitta mabbere contoh, makkeda, iyetu sitongeng-tongenna asogirengnge tania ri engkae anu yappunnai, tapi hakikinna asogirengnge yekko engkai maka ri sesemu, mega moga akkegunana waramparammu ri padammu to ripancaji. Eganna kedo-kedo ilalenna sempajangnge, Pak. Magi pole okkomi bawang roko'e nalao i'tidalle, kita mengatakan sami Allahu liman hamidah. Kenapa bukan Allahu Akbar? Padahal mappammulaki mattakabbere, Pak, Allahu Akbar. Kita ruku, Allahu Akbar. Bangkit, sami Allahu liman hamidah, sujud, Allahu Akbar. Kita tahu apa rahasianya? Okkoni monro, Pak, illau dalle'e. Ri sesena tu mappahangngi. Itulah sebabnya Iyako tettokko pole roko'mu, ko mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Majeppunna Puang Allah Ta'ala melo mangkalingai niga to mappoji-poji ri alena iro wettue. Berarti ketika kita bangkit daripada ruku, kemudian kita mengatakan, Rabbana. Kenapa kita katakan Rabbana? Karena Rabbana itu adalah doa. Aga nabaca? Eppa. Apla iye. Maponco'mi. Satu, hamdan katsiran thayyiban mubarakun fi. Aleng aga-aga mega barakka itu, Pak. Di mana kita minta ketika kita bangkit daripada ruku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alladzi tatimmu bi ni'matihi shalihat. Bismillah ma sya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama kita ta'zimi Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir, Ayahanda Bapak Camat Mattirobulu beserta Ibu yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang diwakili pada kesempatan ini, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mattirobulu yang saat ini diwakili oleh sahabat saya, Pak Penghulu yang sempat hadir, segenap panitia pelaksana maulid, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh pendidik, semuanya dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, tentu iyana adai kaminang sitinaja iyaddampeng-rampengeng ilalenna iye wettue. Nassabari nato pada engka pole sipakaroroa, nato pada tudang ilalenna tudang-tudangeng alebbirengnge. Tentu dengan harapan semoga kegiatan ini akan dinilai oleh Allah menjadi pertemuan ibadah. Mammagi-magi idi iya engkai tudang makkukkue, tennapodo maniha naddampengengngi Puang Allah Ta'ala atas salatta. Allah ampunkan dosa-dosa kita, Allah rahmati kehidupan kita, dan insya Allah mamagi-magi iruntu'i decenna lino makkutoparo pemeng akhirat. Amin. Amin. Aga je bettuangenna amin? Apa artinya amin? Kabul, nito padakki. Terima kasih, Ibu. Lettu mana akko maiye wissengngi makkeda iro pale bettuangenna amin, kabulkanlah. Okko mani maiye wissengngi. Terima kasih. Jaji iyetu amin, yeko meloki makkeda tarimai Puang, cocok mato. Tapi narekko meloki missengngi bettuang-tongeng-tongenna, iyetu amin makkebettuangngi, "E Puang, tapatennangngi atikku." Itulah arti amin. Iyanatu saba'na narekko to pura marello doang, itutu werekkada amin. Aga hikmana? Nasaba de'na iya manenna anu illauwe ri Puang Allah Ta'ala tappa nawerekki. Makanya, kalau Allah belum menitipkan apa yang kita inginkan, maka kita minta kepada Allah, "E Puang, narekko de'pa pale mualengnga anu wakkattaiye, patenna toni jolo atikku." Nasaba yekko tennanni atitta, maka insya Allah kita akan mendapatkan kebahagiaan yang seutuhnya. Iyanatu saba'na, ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko melo'i ibicara ampe-ampena, narekko melo'i ibicara sipa-sipa'na nennia ada pangadaranna, maka Nabi adalah contoh yang paripurna. Engka maneng okko Nabitta. To melo mabbicara sabbara, engkai okko Nabitta. To melo mabbicara ada madeceng, engkai okko Nabitta. Maka iyanatu saba'na dalam Al-Quran, alenai Puang Allah Ta'ala napakarajai surona, dimuliakan oleh Allah bukan karena pangkat dan jabatannya, bukan karena harta dan apa yang dia punya, tapi Allah napakalebbii Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan kalimat istimewa. Aga iro? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." E Muhammad, idi'na atanna Puang Allah Ta'ala kaminang makanja ampe-ampena. Ibu, Bu, utanaiki jolo. Kira-kira ko utanaiki, yero to megai duina makanja atau de? Yeko megai duina te makessing atau de? Bagus atau tidak? Belum tentu. Magi nengka makkedaka belum tentu? Aga nakko mega bawammi duina, naliwe keddi'na. Betul? Mega duina, tapi maka sekke. Engka nammette, deje namasekke, Ustaz. Terus marekemmi. Pada-pada boi. Yeko Nabitta melo takkaceri tabe. Kenapa Nabi ketika ditawarkan dua gunung kepadanya untuk dirubah jadi emas, Nabi menolak? Nabitta mabbere contoh, makkeda, iyetu sitongeng-tongenna asogirengnge tania ri engkae anu yappunnai, tapi hakikinna asogirengnge yeko engkai maka ri sesemu, mega moga akkegunana waramparammu ri padammu to ripancaji. Itulah kekayaan, Pak. Nasaba yeko engka tau mega agaganna namalabo, pasti ipoji. Betul? Tapi yeko mega agagammu, naliwa sekke'mu, nacorita ko tau. Nasaba iyanatu sekke'e kanja'na, Pak. Onro kanja'na itu sipa sekke'e, namo pada-padana tu sekke caccatui. Maka Nabi adalah orang yang syaqi. Nabi itu adalah orang yang dermawan. Itulah sebabnya Nabi sangat dikenang, nasaba iyaro Nabitta maderri de naddarumpu dapurenna tellung esso tellung penni, tapi jarang kita dapatkan ketika orang meminta kepada Nabi nappaddereng. Ero Nabitta. Saba iya metto tu Nabitta pakko melo cerita luar biasa. Saya alhamdulillah, Pak, ini luar biasa. Saya katakan di sini, Pak, luar biasa. Nasaba engka masigi ipolei, Pak. Yeko mangajini tauwe nappa tena ladde maccuritai. Biasa ka makkeda, "We, akka 27 lo mammaulu, iko ti maccurita mupu ko mangaji tauwe, aga pale mulolongeng." Karena ayat-ayat Al-Quran itu adalah kalamullah. Maka yang pertama, yeko Nabitta melo takkacueri lalenna, yeko idi to engkai masagena, tangnga-tangnga ito engkai ri sedeppe'na. Jadilah orang yang peduli. Missemmoga je to iya engkai ri sese'mu. Maka tabe ini pesannya, Pak. Nabitta mappagguruangngi he. Engka amma tau engka agaganna, namelo mabbere-bere, makkutana benena Nabitta ri alena, "Ya Rasul, yeko engka agagakku, niga tau kaminang makanja uwereng agaga?" Aga naseng Nabitta ri benena, "Yeko meloki mabbere, sappa ko bola, niga na babanna bolana kaminang macawe ko babanna bolamu, itu jolo mujampangi tu. Apa mutaro ammai mabela pabberemu, na engkai bali bolamu kasi melo manre na temmaka-maka agaganna." Maka ini keliru, Pak. Boleh kita memberi kepada tempat yang jauh, tapi prioritaskan orang-orang yang ada di sekitar kita. Nasaba yeko pole reppa-reppata, yeko pole sussa-sussata, orang pertama yang akan datang kepada kita adalah orang-orang yang semakin dekat dengan kita. Bali bolata mutu jolo paturung. Malasaki matu, alena turungiki. Tapi iyako de to makanja okko bali bolata, malasaki matu, agami napau tanria. Made mujokka cellengi sappota ro, aga napau, iyaro sappoku makesekke. Mohon maaf, Pak. Maka sifat bakhil ini sejatinya tidak bisa kita pelihara dalam kehidupan. Padahal de'lo naisseng, Pak. Makkeda iyetu, Pak, narekko engka to mabessa, alena tu bukkarangi laleng pappedalle alena. Saya berani katakan demikian, Pak. Tidak akan ada rumus yang mengatakan, yeko engka to mabessa maperri, miskin, tidak akan pernah. Tapi yang banyak itu, yeko engka to mabessa malabo, Pak, simanga penga tattambai pappedalle'na. Tapi aja mo tappo pauang. Idi mi upadangi. Iyenatu saba'na, yeko engka agaga yabbereang, ketika kita memberi, sejatinya iyetu pabbereta, Pak, mancaji paddoangeng. Iyero agagatta iwerengngi tauwe paddoangeng, Pak. Makanya mohon izin, yeko engka tau melo mabbere, natajang terima kasih, parelluni kapang ipinra. Tania idi to mabberewe tajang terima kasih. Idi to mabberewe matterima kasih okko to yonroi mabbere agaga. Aga saba'na? Iyako idi matterima kasih, makkebettuangngi, "Eh, sappo, terima kasih muale agagakku." Nasaba magai, iyako mutarimai agagakku, engka natu matu bilika tettenrenge i waramparakku narekko natanaika Puang Allah Ta'ala. Itulah hebatnya orang yang memberi. Tapi iya tosi ko nalekko agaga tauwe, isal ko cedde. Namo de natajang terima kasih, ti atterima kasih tokki. Apa engka mettoji tau yaleng agaga, Pak, namoji maccana matterima kasih, detto. Ibu, Bu, contoh-contoh iye. Iye ko napampeangekko di ambo anakmu, biasa mokkoro matterima kasih. Abala loppo. Tongekka iye, Pak, tabe. De takkaboro iye. Iya ko engka makkunrai de nisseng matterima kasih, iyanatu naseng Nabitta, Pak, tempona pole terima sempajang. Nabi ketika datang dari Isra Mi'raj, lesu maccarita. Iro timpoku lalo ko naraka, magi aje na make ga makkunrai. Makkutani sahabat e, "Ya Rasul, iyegaro nassabari namega makkunrai tama naraka, aga de'ga nassempajang?" Makkeda Nabitta, "Massempajang." "Mappuasa moga?" "Mappuasa." "Magi pale namega tama ilalenna naraka?" Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanita mega tama ilalenna naraka nasaba magai, makurang makkunrai macca matterima kasih ri pabberena buranena. Anrasana tu. De takkaboro, Pak. Iyanatu saba'na idi makkunrai aggurui matterima kasih, namanyameng pappeneddinna bapak e massappa-sappa. Apa engka kasi orangni isuro massappa-sappai bapakna. Mago je tu, pekko je caraku tilo majjama, namo aje matterima kasih mu de to ko de. Namo de natajeng, tapi sebagai bentuk penghargaanmu kepada bapak-bapak, atterima kasih ki. Siap, Ibu? Siap. Pulang dari sini, belajar jadi orang yang pandai berterima kasih. Betul, Pak? Tenang, oke. Lawe wakko sohe. Tapi tabe bapakna. Iye tosi ko tapoji indo anakta pale tabe, ah. Iye ko tapoji pale indo anakta tabe, batena buranewe mappoji ri buranena, ri makkunrainna. Iyako Nabitta melo takkacueri di dalam kitab Al-Barazanji, itu disampaikan Nabitta alena matotu tettengi ise bolana. Berarti, Pak, iyako Nabitta makkatetteng ri ise bolana, mappoji ko ri indo anakmu, aja lalo mupannasui makkunrai. Betul, Bu? Nabitta, mohon izin, Nabitta alena tettengi ise bolana. Iyako mattette ko ri ise bolamu pada Nabitta, aja lalo mupappasai makkunrai. Wewakko, Bu. Doaniro. Aja mupannasoi, aja to mupappasai. Yang ketiga, Nabitta alena mato jejei sandala'na, alena mato teppa-teppangi bajajunna, alena mato tu situdangeng to pakkere'e, nantra lo mato tu mite to malasae. Yekko Nabitta mattetteng ri ise bolana, pemmali makkunraie mupassessa. Pokokna wewakko, Bu. Magani, Bu. Betul, Pak? Siap? Jole, harus ipasuduppa iye. Makkunraie macca matterima kasih, buranewe macca mappakaraja. Aja to, Pak. Kena burane, Pak. Manrasa na, Ustaz. Tapi tabe, Pak. Ternyata ilalenna agamata, iyako ipalisui ri bicaranna makkunraie, iye mettotu makkunraie iyena pura botting, sirupa memang mi passuroanna. Aga iro? Uppanna-uppanna engka arane, nasuroi benena ri decengnge, jamani. Nasuroki mannasu, annasuni. Nasuroki massessa, assessani. Nasuroki lao mappasa, appasani. Magai Nabitta alena tettengi ise bolana. Artinya apa, Bapak dan Ibu? Nabitta yekko nulle jamai agagae, Pak, de nulle massuroangngi. Itulah kehidupan, Pak. Iye tosi idi biasa je yulle mo jama na tauwe silai suro. Kenapa? Karena sejatinya Nabi itu tidak mau merepotkan, Pak. Jaji, ko Nabitta melo takkaciri, aja lalo mupenrekengngi tauwe werre, aja mupenrekengngi tauwe sussa. Karena kenapa? Hadirkan kebahagiaan pada hati orang, karena itu akhlaknya Rasul. Oh, Nabitta tu napoji ladde to kasi pakario-rio tauwe, Pak. Nabitta napakanjaki tudanna narekko engka tau perri, iyako engka tau kasiasi, ewe je situdangeng, maje maciddi. Neko mate ko patabe, iyako to mate natana to je kapang luddu lai okkurekko. Iyako to mate, Pak, pada-pada moi kaci ibu kurekki. Maka apa yang membuat sebenarnya kita kadang sombong, maka mohon izin. Nabitta syadidut tawadhu'i. Nabitta to maladde mappakatuna ale. Yeko engka tau mangaku umma'na Nabitta naliwa borrona, alena mi mangaku. Nabi engka terhadap orang seperti itu. Nacacca ladde Nabitta pattolio e tempona. Oh, nacacca ladde. Maka sedikit kesombongan yang ada pada dirimu, maka pastikan kesombongan itulah nanti yang akan menghijab dirimu dari catatan-catatan amalta. Makanya kelitutuki. Massempajang moki? Sempajang moki? Lettu moro. Lettu mo. Insya. Yeko itanaiki makkeda lettu moga sininna decetta, aja namupakang insya Allah. Lettu itu. Degaga deceng najama tauwe kecuali dalam pandangan Allah itu sampai. Tapi muncul pertanyaan, itarima moro? Nasaba dena iye manenna anu lettu e, Pak, itarima. Dena iye manenna tu. Jaji iyena aga-aga melo rampengaki, takapesai aleta. Aja amma makkabbuaki deceng siaga ettana, ternyata kebaikan itu tidak tercatat sama sekali di hadapan Allah. Lettu-lettu'na, tapi tidak tercatat. Apa penyebabnya? Aga saba'na? Nasaba engka sipa mujama, engka ampe-ampe mupaddibola, iyana itu sipa'e mujama, namo mega decetta, Pak, detto nataroki okko yolona Puang. Yang pertama tadi, apa itu? Al-kibriya'u, sombong. Orang banyak ibadah tapi sombong, sampai ibadahmu tapi tidak tercatat. Magai? Cappu inanre sipa borromu. Samanna makkeda Puang Allah Ta'ala, timu pasuju watakkalemu, tapi timu tanreang atimmu, itu artinya kau sombong. Maka sombong itu tidak boleh. Yang kedua, ya, ini banyak, Pak. Yang kedua, iya tosi sipa yang manrengngi sininna amalata. Yang kedua adalah al-qati'u. Apa itu al-qati'u? To napojie sibombe. Dega sibombe tu. Pokokna sibombe, aga je nasai to kumi sibombe e? Ah, bombe moto. Pokokna sibombe de nasewada, hati-hati. Hati-hati. Karena kenapa? Ketika engkau memutus silaturahimmu dengan sesamamu, tania tu alemu mupettu, tapi alena Puang Allah Ta'ala mupakatuna-tuna. Kenapa? Allah yang mempersaudarakanmu. Innamal mu'minuna ikhwah. Allah yang mempersaudarakan kita. Tapi kenapa kita datang untuk memutus ukhuwah yang telah Allah rakit di antara kita? Saya katakan, Pak, iyetu amalata lettu di, lettu amalata sampai atau tidak? Sampai. Tapi iyako lettu'i amalata, Pak, belum tentu itarima. Contoh, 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 iya. Iyero, iyako to makkamala, pappada narekko to makkiring WA. Sama kalau kita kirim WA. Iyako engka to melo ikiringeng paseng, sepanjang engka pulsana na engka jaringanna, pasti lettu, Pak. Lettu itu. Cuma persoalanna, Iyako lettu'i matu iro agagae okko to nonroi nalettuki paseng, alena mani bawang. Melo'i tappa bukkai nabacai, cocok to. Biasa topa engka tau napabbenni-benni jolo. Biasa baja pi nabukkai. Biasa to taupa, iyako nissengngi makkeda, oh, iyanu makkiring, tennabukka, tennabacai, langsung nasussui. Iyero to makkamala'e makkotoro pa. Engka tau nappa melo makkai limanna, kata Allah, catatkan amalnya. Engka to tau, iyako pura mabbere selleng, makkedai Puang Allah Ta'ala, aja sapa jolo mucatai bela. Aja jolo. Tapi yang ketiga, yang paling naas, iyako nissengngi makkeda, oh, iyero atakku melo makkasiwiang, maka sepanjang orang itu beribadah, Allah akan tolak. Siapa? Mereka yang punya sesembahan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa napakaraja selainna Puang Allah Ta'ala. Iyatona tu saba'na. Iyako iyero agaga melo yaccinrolai, apa yang harus kita perbuat? Yang perbuat yang kedua, yaitu tapakanjaki assiolong-polongetta. Lesuki pemeng, Pak, tasiampe-ampeang. Nasaba iyatu, Pak, narekko to sipoji-poji, biasa mega dalleta. Apa iyako engka tau, Pak, magala de' nasipoji, namo pejjena te, Pak, marejji to mulepe. Kenapa? Itu luar biasa, Pak. Orang kikir itu jangan sampai marejji itu to sekke. Ibu? Ibu? Makanya ko engka bali bolata masekke aga tabaca? Aga tabaca ko engka bali bolata masekke? Ye ko engka bali bolata masekke, otokengngi massempajang penni. Eh, Puang, engkaro kasi bali bolaku masekke e, lamperi umuru'na, Puang. Tambaiwi kasi dalle'na bali bolaku la sekke. Aja tillo doangi te majama, gai. Ini juga sunnahnya Rasul. Namoni maga ja'na tauwe okko idi, aja namaringeng timu-timutta millo doangengngi asolangenna tauwe. Magai Nabitta maladde'i cecca okko to macceccae, tapi Nabitta de nengka nillo doangengngi ajaranna tassiddi rupa tau. Bahkan ketika Nabi dalam sejarah sementara beribadah, datang orang-orang kafir menuangkan isi perut domba di atas punggungnya. Terri anakna Nabitta. Aga naseng Nabitta ri anakna? Aja muterrina. Yeko depa namelo selleng iro tauwe, pasti engka motu matu nengka wettu nappideceng. Makkototu atinna tauwe, Pak. Namo maga jana tauwe kasi aja je makkeda tau ja, nasaba iye mato maja essoe wedding jaji nappinra narekko baja nasangadi. Karena kita tidak pernah tahu yang namanya hati, Pak. Itulah sebabnya kita diajarkan doa. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. E Puang, simata iya engke patabbali'i atinna tauwe, pattettai atikku ri decengnge nennia ri atturusengnge. Kenapa? Hati itu, Pak, senantiasa berbolak-balik. Maka hati-hati, hari ini kita beriman, maka minta agar Allah menjaga iman itu. Saat ini kita bertakwa, maka minta kepada Allah agar takwa ini dibawa sampai mati. Karena kenapa? Kita tidak akan pernah tahu bagaimana akhir kehidupan kita, Pak. Tapi iya ko to madeceng, alhamdulillah. Mabbere kadaki na makanja. Engka ampe-ampeta na to makessing, Pak. Mabbereki narekko to masagena, degaga matu agaga to pampe-pampeangki to sabbara. Kenapa? Orang itu punya jatah rezeki, Pak. Iyanatu biasa nakkeda to panritata, yeko engka tau passimata mengimpung narekko menre dalle'na tauwe, jama-jama tau kurang sara itu. Kenapa? Karena sifat itu tidak boleh kita pelihara. Makanya pakanjaki. Kita pakessingi, Pak. Jadi ini Narekko tasengngi aleta melo maccinro lao ko Nabitta, satu, tapakanjaki siallong-pullongetta. Ingat, pahala kita tidak akan pernah tercatat di sisi Allah sepanjang masih ada orang yang kita gemar untuk disakiti, Pak. De' itu nataccata decetta. De' nataccata. Magi de' nataccata? Nasaba engka lawaiwi. Ada yang menghijab. Apa itu? Ada hati orang yang tersakiti dan kau belum sempat minta maaf kepadanya. Woi, mancaji abala loppo itu, Pak. Ustaz, magatosi pale ko mateni bombekku. Aga nopigau? 40 ka tau mabbali bola, Ustaz. De' nakawas, de' usiwada. Namate aponi. Pekkoni carana melo dampekka? Gampang. Yeko engka tau pura tapeddiri atinna, nallisuna ri pammasena Puang Allah Ta'ala corioloki, pakkapada melo manamuki mate kapang tu? Melo manamuki? He, melo manamuki mate? Insya, yeko mate corita aja namutere insya Allah. Degaga insya Allah itu mate, manessa itu. Aga gauta? Kalau ada orang yang pernah kita sakiti sepanjang hidupnya, orang itu telah meninggal, kita belum sempat minta maaf, kata agama katakan, kalau engkau ingin minta maaf kepadanya, satu, datangi makamnya, kau berziarah kepadanya. Yang kedua, cari keluarga terdekatnya, sompungi assisumpung lolongemmu. Okko to iya engkae pura nasalai to mate pura de' mewai ada. Iyako engka anakna, pakanjaki okko anakna. Iyako engka appona, pakessing ampe-ampemu okko appona. Yang ketiga, cari sahabat terdekatnya. Isappa ero tu newe biasa, to simata engkai neo sijokkang, neo siabbere jamaah, cari. Kenapa? Menyambung silaturahim terhadap sahabat orang yang pernah kita sakiti, itu cara kita untuk minta maaf terhadap dosa-dosa terhadap kita. Sebabna pa ipakanjaki. Iya tona tu sebabna Nabi, saya kembali, ketika Nabi ditawarkan kepadanya harta yang begitu banyak, Nabi jelas mengatakan, "Ajakmu, nasaba magai akkegunangenna pa agagae pole okkoi bateta mappideceng ri padatta rupa tau." Makanya saya doakan ki bapak dan ibu, tennapodo mega maneng waramparatta. Pitu mi to mette. Ulangi pemeng. Tennapodo napassogi manekki Puang Allah Ta'ala. Mega aga-agatta. Mega duitta. Weh, maloppo-loppo sedding aminna. Jaji ero idi, tapoji ko mega kuatta. Tapoji. Tapoji. Iko iya, ya tomi aja bawang. Magai pa, nasaba yetu ko megai agagatta, ye ko megai agagatta, kan mega to pakkutanana matu. Betul? Contoh, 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 contoh. Yero waramparangnge, Pak, pappada lebba narekko to tama Indomaret dan sebagainya. Biasa ki tama? Biasa? Yetu ko tilaleng, agi-agi melo tala alamui. Melo ko mabbicca siwali cocok to, mabbicca lele wali jaji to. Tapi engka sara'na. Aga sara'na? De nawedding musalai itu onrongnge narekko de mappitatta ciddi-ciddi. Namo kompe-kompe na ibilatto. Makkotu pappenyamengnge, Pak. Pemberian Allah, nikmat-nikmat Allah pun seperti itu. Mesti mappitang matu. Semua titipan-titipan nikmat Allah itu akan dicek satu persatu. Musukkuriki moga narekko engka nalekko. Mupakkeguna moga tempomu napaddibolang. Khawatirnya semakin banyak yang kita punya, namun kita tak pandai bersyukur. Manajani itu. Maka bentuk syukurta, ada masjid yang ingin dibangun, engka sidalletta ukur. Ada pesantren yang ingin dibangun, kita bawa. Ada orang miskin yang butuh, kita berikan. Karena kenapa? Allalengenna dalle'ta, Pak, narekko melo'i madeceng, passui nalancar. Apa iyako timutaroi, Pak, nalasaiko. Pakkoniro kapang. Bisa tambah 10 menit? 10 menit terakhir. Itulah sebabnya, hadirin, Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu memberikan ingatan kepada kita. Aga iro, "Khairukum anfa'uhum linnas." Iyatu tau kaminang makanja'e, Pak, to mega kegunana itu. Makanya salah satu jalan baje' nasenga kita, Pak, agama tidak pernah melarang kita untuk kaya, Pak. Silakan kita kaya. Iya ko mega agagatta, Pak, weddikki mega kegunata daripada rupa tau. Tapi ketika Allah tidak menitipkan itu, jangan kau berkecil hati. Magi, Pak, engka metto tu tau, Pak, ipappetotoreng masagena waramparanna, engka metto tu tau, Pak, memang Allah sengaja makkeda, "Oh atakku, sekko mettomi tu lalenna pappedalle'mu, magai maladdako upoji narekko simata maddarari ko, ko iya." Engka to makkoro, Pak. Tapi sebelum saya akhiri, ini ada amalan yang bagus, Pak. Nappenangngi utanaiki, biasaki ga massempajang, takkeda biasa. Utanaiki jolo. Iya ko to roko, ketika kita ruku, kemudian kita bangkit dari ruku, apa yang kita baca? Contoh, ko to makkoe. Kita bangkit dari ruku, apa yang kita baca? Sami Allahu, luar biasa. Pura garo tapikkiriki. Eganna kedo-kedo ilalenna sempajangnge, Pak. Magi pole okkomi bawang roko'e nalao i'tidalle, kita mengatakan sami Allahu liman hamidah. Kenapa bukan Allahu Akbar? Padahal mappammulaki mattakabbere, Pak, Allahu Akbar. Kita ruku, Allahu Akbar. Bangkit, sami Allahu liman hamidah, sujud, Allahu Akbar. Kita tahu apa rahasianya? Okkoni monro, Pak, illau dalle'e. Ri sesena tu mappahangngi. Itulah sebabnya, iya ko tettokko pole roko'mu, ko mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Majeppunna Puang Allah Ta'ala melo mangkalingi niga to mappoji-poji ri alena iro wettue. Berarti ketika kita bangkit daripada ruku, kemudian kita mengatakan, "Rabbana." Kenapa kita katakan Rabbana? Karena Rabbana itu adalah doa. Yang kita sering baca, "Rabbana lakal hamdu mil'u wa mil'un wa mil'u ma syi'ta." Ini yang sering kita baca. Tapi Abdullah ibnu Umar, sahaba'na Nabitta, purai massempajang Nabitta, nagiling makkutana, "Siapa yang membaca doa ini ketika dalam sholatnya?" Degaga sahabat memang mengaku, Pak. Kenapa? Doa ini tidak pernah Nabi ajarkan. Tapi Abdullah ibnu Umar mengatakan, "Ya Rasul, saya." Aga naseng Nabitta? Tempona mubaca nangnge itu paddoangengnge, eganna malaika napanonno Puang Allah Ta'ala makkedda-keddangi sininna paddoangeng iya engkae mubaca tempomu tetto pole roko'mu. Aga nabaca? Eppa. Apla iye. Maponco'mi. Satu, hamdan katsiran thayyiban mubarakun fi. Hamdan, e Puang, alengnga pappedalle iya weddingnge papole pappojimmu. Narekko dalle'e iya engkae muarengnga wedding pakengkai seccamu nennia ace'mu, aja memeng namualekka. Yang kedua, katsiran, alengnga aga-aga mega, Puang. Oh iya, Pak, upoji. Upoji ladde, Pak, narekko mega aga-aga. Kanja, Pak. Saya termasuk orang yang sangat senang ketika kita punya banyak uang. Katsiran. Yang ketiga, thayyiban. Tapi alettokka aga-aga, Puang, iya madecengngi. Makanjai apolengenna. Dan yang keempat, mubarakun fi, tapabbarakkai Puang. Yekko waramparatta papole pappojinna Puangnge, megai apa waramparatta, makessingngi apolengenna, pasti mabbarakka itu, Pak. Di mana kita minta ketika kita bangkit daripada ruku. Iyanatu saba'na, Pak, iko to massempajang, "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du," kita tambah nih, "Hamdan katsiran thayyiban mubarakun fi." Terakhir yang saya ingin sampaikan, karena ini menyangkut masalah kebaikan harta, saya pernah ceramah di salah satu tempat, tabe ayahanda Pak Camat. Saya pernah ceramah di salah satu tempat beberapa bulan yang lalu. Aga nafau, Ustaz, yero ko meloi mappitte tauwe, aga wedding kasi ipigau, na wedding madeceng bateta mappitte. Apa yang mesti kita lakukan agar cara memilih kita itu benar? Saya sampaikan. Assempajang hajja'ki nappa lo salat hajatki. Dalam salat hajatta ko minta petunjuk kepada Allah. Illauko. Jangan sampai imanmu itu akan berubah karena pemberian. Jalalo, Pak. Saya katakan aja lalo, akkali tutuki, Pak. De napassogiki tu pabbere makkero, de napassogiki. Kita tidak akan pernah kaya dengan hal-hal seperti itu. Tapi justru akan membuat menjadi petaka. Kenapa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah? Nasaba anu naceccei Puang Allah Ta'ala ijamai. Makanya saya berani katakan, Pak, maga modele'na to mapparentae, ite modele'na to iparenta. Makanya Nabi kan mengatakan, Nabi itu ketika berdoa, Nabi senang ketika kita berdoa, "Allahumma aslih li ummati Muhammad." Ibu tapakanjaki kasi umatna Nabi Muhammad. Ini mana? Oleh karena itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tapakanjaki. Jaji engkammana alarapanna, iko to melo jokka kasi matu TPS di tanggal 27 November ini, silakan kita salat hajat dulu. Sempajang hajat. Illoki okko Puangnge, e Puang, jellokengnga iya weddingnge papole deceng. Maka saya, Pak, ketika kuliah di Mesir, saya selalu meminta itu doanya kepada syekh-syekh yang ada di sana. Apa doanya kalau mau ki ada pemimpinta yang bagus? Beliau mengatakan, "Allahumma walli umurana khiyarana, wa la tuwalli umurana syirarana." Bettuangenna, e Puang, patoppokengnga to mapparenta iya weddingnge papole deceng, aja tapatoppokengnga to mapparenta iya weddingnge papole anu masala. Allahumma walli umurana khiyarana, wa la tuwalli umurana syirarana. Kalau kita senantiasa berdoa seperti itu, Bapak dan Ibu, semoga di Kabupaten Pinrang akan lahir pemimpin-pemimpin yang peduli terhadap umatnya. Semoga di Kabupaten Pinrang terlahir orang-orang yang begitu peduli dengan masyarakatnya. Ketika mereka memimpin, mereka akan diberikan tuntunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika mereka duduk, mereka selalu menggenggam erat amanah itu, karena semuanya akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, untuk lebih afdalnya kesempatan ini, mari kita mengangkat kedua telapak tangan kita, seraya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dengan peringatan Maulid kali ini, insya Allah semakin memupuk rasa ukhuwah kita, semakin mempertajam rasa kebersamaan kita untuk menjadi orang yang punya kepekaan sosial terhadap orang-orang yang ada di sekitar kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aslih li ummati Muhammad. Allahumma arham li ummati Muhammad. Allahumma jbur li ummati Muhammad. واشفع لأمة محمد. اللهم إنا نسألك خير ما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم آمنا وآمنا. اللهم سلم وسلمنا. اللهم سلم وسلمنا ونجنا من كل البلاء يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.